Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ana Hanifatul ingin mempraktekkan cara pembuatan peta sederhana. Tujuan dari praktikum ini adalah untuk membuat peta sederhana guna menunjukkan lokasi sampling secara dua dimensi. Alat dan bahan yang dibutuhkan yaitu data dari GPS, aplikasi DNR Garmin, dan Google Earth Pro. Sebelumnya, saya di sini sudah mendownload aplikasi DNR Garmin, tapi nggak muncul di desktop, jadi kita harus membukanya lewat dokumen. Di sini sudah ada file DNR Garmin-nya, tinggal klik yang aplikasi. Dan muncul tampilan awal dari DNR Garmin seperti ini. Untuk memasukkan data dari GPS, klik File, kemudian Load From, File, dan ubah formatnya menjadi .gpx. Karena di sini saya menggunakan Windows 7, jadi keterangannya adalah GPS Exchange Format. Mungkin kalau di Windows 8 dan 10 nanti ada keterangannya .gpx. Kalau formatnya belum dirubah jadi .gps, nanti file dari GPS-nya tidak akan muncul. Dan di sini sudah ada file GPS-nya, itu yang .gpx, yang waypoint. Kita klik, kemudian akan muncul data seperti ini yang berupa titik-titik koordinat dari lokasi sampling. Kemudian klik kolom pojok kiri atas, nanti akan keblok semuanya. Data ini akan disimpan dalam format .kml. Klik File, Save to, kemudian File. Nah, lalu ubah formatnya menjadi .kml. Di sini keterangannya adalah Google Kaiho Markup Language. Sama saja dengan .kml. Lalu beri judul pada file ini. Ini saya menamainya plot sampling ekokuan. Kemudian di save. Kalau seperti ini berarti sudah berhasil, sudah selesai. Kemudian kita masuk ke Google Earth Pro, buka aplikasinya. Nanti akan muncul tampilan awal seperti ini. Akan ada dua macam peta yang dibuat, yaitu peta besar dan peta kecil. Pertama, kita harus memasukkan data .kml yang tadi. Klik file, kemudian open. Nah, di sini sudah ada filenya yang plot sampling ekokuan. Diklik. Nanti dia akan otomatis sudah terpasang di Google Earth Pro-nya. Nah, tampilannya akan menjadi seperti ini. Ini adalah susunan plot yang sudah dibuat, yang terdapat dalam data GPS. Karena ini posisi plotnya masih terlihat bertumpuk, jadi kita ingin melihat di mana tepatnya lokasi plot ini, lokasi samplingnya ada di daerah mana. Bisa diatur tegak lurus dari petanya. Karena ingin mengetahui lokasi plotnya ini ada di daerah mana, maka kita harus men-zoom out-nya dulu. Jadi biar terlihat lokasi ini ada di daerah mana. Ternyata lokasinya ada di Kota Sleman. Karena ini posisi plotnya masih bertumpuk, jadi kita harus mengubahnya dulu biar lebih jelas. Ubah penanda dari lokasi sampling ini. Caranya, add place mark. Kemudian pilih ikonnya. Di sini saya menggunakan ikon warna biru dan ubah namanya menjadi di sini saya menamakannya plot sampling. Kemudian dipaskan lagi posisinya supaya tepat. Jika sudah dirasa pas, lalu klik OK. Lalu yang plot warna kuning kita hilangkan dengan
unchecklist waypoint. Nanti tinggal yang icon warna biru. Setelah memberi tanda pada plot sampling, sekarang kita memberi tanda di kota Sleman. Karena lokasi sampling ini tepatnya berada di kota Sleman. Caranya sama dengan add place mark, kemudian pilih ikonnya, dibedakan saja. Ini saya memilih warna merah. Kemudian bisa diatur juga skala ukurannya. Jika sudah dirasa pas, ukurannya bisa diklik OK. Sebelumnya diberi nama dulu, yaitu Kota Sleman. Lalu klik OK dan tempatkan di posisi Kota Sleman. Jika sudah dirasa pas, lalu di save image, kita simpan, dan di sini ada judul, legend, dan keterangan lainnya. Bisa di otak-atik, beri nama, untuk peta yang ini saya beri nama peta besar sampling, dan untuk legend bisa diatur. Di sini legendnya ada kota Sleman dan plot sampling. Yang tidak perlu ditampilkan boleh di unchecklist saja. Kira-kira seperti ini tampilan peta besarnya, tinggal diatur tegak lurusnya, mau diperbesar, perkecil supaya lebih jelas. Dan atur juga, ini ada tulisan Google Earth, bisa diletakkan di mana saja, dan skala. Jika semua sudah fix, tinggal save image, kita simpan dalam format .jpeg. Lalu diberi nama filenya. Di sini saya menamakan plot sampling Sleman. Kita save. Seperti inilah bentuk gambaran peta besar yang sudah dibuat. Setelah membuat peta besar, selanjutnya kita membuat peta kecil. Jadi di sini yang plot sampling, yang icon plot sampling, kita munculkan lagi yang plot warna kuningnya dengan menceklis lagi yang waypoint, kemudian di zoom in, diperbesar supaya terlihat titik-titik plotnya. Di sini terlihat susunan plotnya itu masih belum lurus, masih berantakan, dan di sini pada plot 2 terdapat dua titik. Mungkin saat pengambilan datanya terklik 2 kali dengan posisi yang berbeda, sehingga ke input 2 kali data di plot 2. Jadi kita harus meluruskan terlebih dahulu urutan dari plotnya ini supaya sejajar, karena plot yang dibuat di lokasi itu bentuknya bell transect. Caranya sama dengan menambahkan place mark, kemudian atur skalanya kecil aja, lalu beri nama yang berbeda. Di sini saya menamakannya plot 1. Kemudian atur posisinya, letakkan di dekat plot awal, plot P1. Lakukan hal yang sama untuk plot 2 hingga plot 10, dan kira-kira seperti ini bentuknya. Susunannya sudah terlihat sejajar, bell transect.
Karena di sini belum ada keterangan lokasinya berada di mana, jadi kita ketik misalnya lava bantal, karena lokasinya ada, lokasi samplingnya berada di dekat lava bantal. Di search, nanti akan muncul. Nah, sudah ada titik lokasi lava bantal. Kemudian kita perbesar lagi supaya lebih jelas. Dan diatur posisi tegak dari petanya. Jika sudah pas posisinya, baru kita masukkan insert peta besarnya. Klik Add Image Overlay, kemudian Browse, kemudian cari file yang peta besar, plot sampling Sleman. Diklik gambar plot sampling Slemannya, dan akan muncul seperti ini. Peta besarnya akan terinsert di dalam peta kecil. Tinggal diatur besar kecilnya. Kemudian letakkan peta besarnya di pojok bawah dari peta kecil. Jika sudah dirasa pas posisinya, kemudian klik OK. Untuk menambahkan bingkai sebagai pembatas, bisa klik Add Polygon, lalu tarik garisnya. Kira-kira seperti ini bingkainya sebagai pembatas antara peta kecil dan peta besar supaya tidak tercampur. Lalu tinggal kita save image lagi dan beri judul, edit judul pada petanya, diganti jadi peta kecil sampling. Regionnya juga diatur, bisa di refresh view dulu, berubah jadi lava bantul dan plot. Setelah semua sudah diatur, judul, legend, dan skala sudah tepat, baru kita save dalam format JPEG dan ganti judulnya supaya tidak sama dengan peta besar. Sini saya menamakannya plot sampling aja. Dan sudah jadi, kita lihat keseluruhannya. Seperti inilah bentuk desain peta sederhana yang sudah dibuat.